Salam sejahtera, saudara-saudara yang terkasih, selamat mendengarkan renungan pada malam ini. Judul renungan, luka parah yang membawa maut tetapi telah sembuh. Februari 11, Wahyu 13 ayat 3. Di salah satu kepala binatang itu terdapat seolah-olah pernah luka parah yang membawa maut tetapi telah sembuh. Seluruh penghuni dunia mengagumi dan mengikuti binatang itu. Dari segi sejarah, Seventh-day Adventist telah memahami Wahyu 13 ayat 3 sebagai merujuk kepada sistem gerejawi Rom dan bukan kepada mana-mana paus individu. Revolusi Prancis dan Perang Napoleon telah mencabar kuasa gereja Roman Katolik. Dan pada tahun 1798, Paus Pius ke-6 telah dibawa ke dalam tawanan oleh tentara Prancis selama lebih daripada 130 tahun. Kepausan telah dilucutkan dari sebarang kuasa duniawi, tetapi luka parah yang membawa maut itu sebagian besarnya telah sembuh pada 11 Februari 1929. Apabila Kardinal Pietro Gasparri dan Perdana Menteri Italia Benito Mussolini menandatangani perjanjian Lateran, menubuhkan kota Vatikan sebagai negara merdeka dan mengiktirafkan Paus sebagai ketua negara itu. Pengaruh politik kepausan telah diperkukuhkan sekali lagi pada tahun 1984 apabila Presiden Ronald Reagan dan Paus John Paul II menjalankan hubungan diplomatik rasmi antara Amerika Serikat dan Takhta Suci. Dalam bukunya The Keys of the Blood, Malachi Martin mendedahkan banyak strategi Vatikan untuk hegemoni politik sedunia. Tidak mengejutkan apabila majalah Times menambahkan Paus John Paul II sebagai Man of the Year pada 1994. Dan pada 2015, Paus Prancis menyampaikan ucapan bersejarah kepada Kongres Amerika Serikat. Majelis Ekumenikal Vatikan kedua 1965 bertujuan untuk memulihkan perpaduan di antara semua orang Kristen. Karena Kristus Tuhan mengasaskan satu gereja dan satu gereja saja yang bertahan di dalam gereja Katolik, ditadbir oleh pewaris Petrus dan oleh para bioskop dalam persekutuan dengannya. Dialog ekumenikal dan antara agama sejak itu telah berusaha membawa kumpulan agama ke dalam persekutuan dengan gereja Roman Katolik. Sebagai ketua gereja dan negara, Paus tidak boleh berkata, "Kerajaanku bukanlah daripada dunia ini." Yohanes 18 ayat 36. Penyatuan kuasa agama dan duniawi telah menjejaskan kebebasan beragama pada masa lalu dan akan melakukannya sekali lagi pada akhir zaman. Wahyu 13. Ingat, kebebasan adalah berkat yang kita hargai sepenuhnya hanya selepas kita kehilangannya. Adalah menjadi kewajiban Kristen kita untuk menggalakkan pemisahan gereja dan negara dengan tujuan untuk memupuk kebebasan beragama untuk semua. Saudara-saudara, demikianlah firman Tuhan yang sudah kita baca, dengar bersama-sama. Tuhan memberkati.